Bini, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bemanik dalam hadis, "An-nikahu sunnati, faman lam ya'mal bi sunnati falaysa minni." Nikah nu sunat kaku, basa Nabi. Wikan de Nabi nggih, lebih leq pire binian Nabi, lebih leq due nggih. Itu sunnah Rasulullah. Dakaq meniki jamaah bini, kayun side tepemadu. Nah, berarti ndeq tepuji, berarti ndeq tetetu 1000%, baruq 1% basa. Minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahillazi arsala rasulahu Muhammad rahmatan lil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Wa qad qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim, "Innaka la'ala khuluqin azim." Wa qala sallallahu alaihi wasallam, "Man ahabba sunnati faqad ahabbani, wa man ahabbani kana ma'i fil jannah." Sadaqallahul azim wa sadaqa rasulul karim wa nahnu ala dzalika minasy syahidin. Amma ba'd. Yang sama-sama tiang pelungguh hormati, muliakan, takzimi, cintai, banggakan Ayahanda Al-Mukarram Tuan Guru Haji Muhammad Suhairi Fadil Zahir, S.H., hafizahullah. Mudah-mudahan beliau diberikan umur panjang, diberikan kesehatan dan keafiatan, dimudahkan segala cita-cita dan kemauan beliau, baik dunia dan akhirat. Yang sama-sama kami hormati, muliakan, Al-Mukarramun, ayahanda dane-dane para ustaz, para ustazah, dane kepala desa, saya hormati, muliakan, dane-dane kadus, dane RT, segenap panitia penyelenggara, singkatnya hadirin wal hadirat, jamaah bini dan laki rahimakumullah. Alhamdulillah, jelo niki tiang pelungguh tarik tekican sehat walafiat. Kican tiang pelungguh taufik hidayah inayah sehingga ndeq naraq meridap berat untuk menghadiri acara peringatan yang sebenarnya peringatan niki wah oleh awal tanggal 1 bulan Maulid sampai mangkin 15 Maulid, insyaallah sejumlah jelo ie kelueq pelungguh hadiri acara peringatan Maulid. Tapi alhamdulillah sampai jelo niki tiang pelinggih ndeq deman beridap bosen pendaq lelah untuk hadir leq taoq-taoq peringatan Maulid maraq araq niki. Mudah-mudahan kerauhan tiang pelungguh seiring ayahanda Mukarram, abahanda Tuan Guru mangkin niki, mudahan Allah mencatatnya sebagai amal yang terbaik di antara amal saq wah tegawe selama niki. Amin ya rabbal alamin. Selawat dan salam kepada junjungan alam kita, Nabi suci kita, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan nanti pada hari kiamat tiang pelungguh semuanya mendapatkan bagian yang namanya syafaatul kubra atau syafaatul uzma. Baik keluarga kita yang telah meninggal dunia dan lainnya, semoga semuanya kebagian. Dengan syafaat beliaulah, insya Allah, tiang pelinggih akan menikmati keindahan dan kesenangan yang abadi di akhirat nanti. Amin ya rabbal alamin. Daweg kanggo ngiring pelungguh, kau selawat sekali. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Ya Nabi, salam alaika. Ya Rasul, salam alaika. Hadirin, ibu bapak, nini, mami, bapa, meme, saya hormati muliakan. Bareh lupaq nggih. Insya Allah tanggal 30 bulan Maulid bertepatan kance tanggal 26 Oktober, Rebo saq karing telu kali, ya. Yayasan Pelungguh saq araq niki dait rektor, araq Yayasan Ad-Duha, yang ngaraqang tasyakuran hari jadinya saq ke-8 taun, atau bahasa saq lebih keren, ultah saq ke-8. Dalam rangka niki, insya Allah, mudah-mudahan abah tiang atau ayahanda tiang, pelungguh sami, Al-Mukarram Tuan Guru Haji Muhammad Suhaili Fadil Tahir, insya Allah akan berkesempatan hadir rauh leq acara nike, kan. Di samping nike endah, insya Allah, yang beda Al-Mukarram Tuan Guru saq mun tengiring matur pesilaq ndau ganteng, laguq mbe jaga saq go hadir. Cuma rencana panitia, insya Allah, oleh jam 10 sampai selesai, mudah-mudahan bau ngiring ngaji leq empat Tuan Guru, ya. Awinan niki, leq kesempatan niki, ya, tiang matur pesilaq pelungguh sami senamian lemaq tanggal 30. Pertama, ya, tengiring syukurin dan saq iniq jalan Yayasan Ad-Duha. Kedua, langsung endah tengiring peringati Maulid Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mulai nike termasuk rugin side ndeq rauh hadir. Tapi malik, ya, insya Allah tehadiri siq ayahanda Tuan Guru. Sengaq niki baruq ngundang leleq de kotak ne kodeq-kodeq. Laguq lemaq niki jaq kaputan beli-beli. Lamun sendeq rauh hadir termasuk sangat rugi beli-beli. Dan insya Allah akan dihadiri oleh Habaib Syekh Al-Habsyi. Iya, ya. Tengiring berselawat oleh jam 8.30 sampai jam 10 non stop, ya. Dua habaib ya hadir, insya Allah. Bibian sampun tekontak siq panitia yang hadir, ya. 8.30 oleh nak mulai berselawat terus sampai jam 10. Dari jam 10, tengiring oleh acara terus ya oleh tengiring ya ikuti pengajian. Dan mudah-mudahan pelungguh panjang umur sehat walafiat. Tengiring perai Allah Taala lemaq nike dait Yayasan Ad-Duha. Sampunan side lupaq endah. Yayasan Ad-Duha mangkin kenyeke lalo membangun taoq mondok bija jari pelungguh saq mame endah lantung yatim tu dia. Mu araq due logam lemaq endah, dendeq side lupaq bejauq nggih. Isiq side milu bangun niki laeq Yayasan Ad-Duha. Hadirin senamian saq tiang hormati muliakan, singkat sebenar tiang niki ndeq tiang yaq pantes ya matur leq pelungguh sami lebih-lebih di hadapan Ayahanda Al-Mukarram Tuan Guru. Cuma tiang baruq tendikayang pesuruq temanikan isiq wacana jari ya tiang matur sekediq sekedar mukadimah. Hadirin senamian rahimakumullah, lamun tiang pelungguh de lahir bija, insya Allah tarik seneng. Dendeq bija manusia de. Lamun tiang pelungguh de bedoe sampi mun subuh nanaken musolah maraq angen side nu, insya Allah selapuq seneng. Sampi niki taun tejaga, taun tejual mumah endah. Ande naraq dengan bedoe meong kesayangan, mu lahir anak meong senu, insya Allah seneng endah. Waktu tiang kodeq, tang kodeq cerite tiang. Mun tang teleq bahkan kereng tang paliq anak sampi saq teselondangin siq topat, tiken, manuk macem. Mun tang ketuan saq epen senu syukur seneng lalo saq bedoe anak sampi mame. Nyaken bekorban manuk, topat, tiken lengkap. Harus 33 kamaq cerite. Manuk 33, laguq sekeq begantung. Topat 33, siq syukur. Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam enten sebut leq dalem kitab Barzanji senamian nggih, basyarun la kal basyari, manusia laguq ndeqn pade maraq manusia biase. Maka panteslah leq jelo niki, alhamdulillah, remaja masjid saq niki laeq Jongkor dan bersama dengan masyarakatnya mengadakan peristiwa peringatan sekaligus merayakan hari lahirnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pantes. Bija saq lahir baru senamian belum tentu niaq jauq tiang pelungguh selamet. Apalagi mama pura. Sampunang pelungguh tersinggung. Bijan pelungguh saq mama niki kadang-kadang sering tiang pelinggih de selek setoeq dan pikiran kanca bijan saq bini. Lamun bini kadang enggak ndeme lahir mau sida beliang tondang ngating-ngating tutuq. Laguq lamun mama silaq, demen pelinggih de sunat, demen pelinggih sida kuri sedoang mun daraq bembeq, ndeq nyandang idap. Ampoq harus dua bembeq. Ndeq neman terus tesunat harus rembak sekeq sampi. Ndeq neman malik demen wah beleq meleq montor, demen wah beleqan malik meleq nunggang karing. Laguq saq bin tunggang montor saq ndeq jare puki tao benyeng. Benyembihan tiang pelungguh bepuluh-puluh juta tidak keberatan. Ndeq cukup siq niki senamian, demen wah selese mun pelinggih de jap, ane anak solah, ni sida lemari, ni sida piring jembung, mun sida tao-tao enten sida bekeluarga tatiq, kamu tao, kamu tomot, kamu ndeq tao, kamu rugi. Ndeq jari siq niki senamian, malik tiang pelinggih de kadang beliang semeniki-niki. Bisa dari kane ujung-ujung, enten ujung-ujungnya demen wah 5 bulan beruntung mun pamit to tiang pelungguh saq jari inaq. Bijan sida saq laki nung kembeq lantaran ndeq naraq siq napkah senine. Mulane ojok Malaysia. Tesiruk kemes pelungguh de, bahkan tesiruk endah cokor naen pelungguh de. Kekenaq nasib leq Malaysia, demen wah setaun eto, mutican kiriman saq lueq laloq, karo belah juta. Mulain berobah senamian, engkah bani kareng kanak niki, bijan niki ketaon siq inaq, siq amaq saq menu laloq ruang penyembihan. Kareng to mbeh gelangan tedok-tedok kiriman inaq to 50.000. Amaq to nebeng nia 100.000 siq beli mako ampoq bahasa. Itu pun senamian, lamun bagus angen nepen balik. Dendeq saq tersinggung pelungguh-pelungguh kan dengan solehah doang. Amin. Kadang kala senamian bisa jadi walaupun bejuta-juta yang kirim, laka meniki ruang biaya tiang pelungguh, bisa jadi tiang pelinggih talu rarik. Isin kembe pindah kangen seno jok senine jamaq bini laki. Niki manusia saq mun tiang pelungguh perjuangan biaya sekolah dan lainnya demi untuk saq lemaq muntah toaq sangaraq jaga tok tengiring beselanggah-langgah bangkin tebasen. Nggih. Laguq ternyata lain daripada harapan. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sendiri jaq nun tutus senamian, Rasulullah rahmatan lil alamin. Seluruh alam, seluruh manusia, baik saq bedoe nyawa maupun ndeq bedoe nyawa, seluruh menjadi rahmatan lil alamin. Hadirin senamian rahimakumullah, baru tiang matur bahwa Nabi tiang pelungguh adalah basyarun la kal basyari. Manusia laguq ndeqn pade maraq manusia lain, nyocok Nabi tepegaweq maraq niki kebeleq. Coba silaq tiang pelungguh manusia mun tengiram jamaah bini, araq mun temelet, mun ndeqman sampeang elor, nggih. Rasulullah manusia elor masih. Laguq tao beden elor bain tentang matur nggih. Peludah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam niki syifa, dawa, oat. Bukti senamian, dua bukti. Laeq waktun Rasulullah temanikan siq Allah Ta'ala berhijrah dari kota Mekah ke kota Madinah. Ndeqman aran Madinah, waktu seno masih aran Yasrib. Tu beruber siq dengan kafir. Rasulullah mun tenaq Abu Bakar, tiring Rasulullah siq Abu Bakar, mentelah njuluq to laeq sekeq gunung aran Sur, sebab to araq gua, Gua Sur. Demen wah mentelah senamian. Menterus Abu Bakar stop Rasulullah, ampura Rasulullah. Mangkin juluq pelinggih dentun jok gua, sengaq gua niki wah penoq bala cancing. Kemungkinan araq jaga binatang saq bedoe bisa saq nyengat. Coba tang periksa. Ane basen Nabi. Periksa siq Abu Bakar, tetu senamian. Ndeqman ngoneq periksa selak-selak batu niki, tekakoq gading atau iban Abu Bakar siq tengeru. Nun tekakoq, nun nebaq, nun ngelet. Langsung sekujur tubuh beliau baq. Maklum saq kakoq ini tengeru naraq ni. Nuq beda tengguru Arab di tengguru Lombok. Ada jaq mun Arab niki nuq tadah beleqan doang. Jadi lain-lain pikiran. Irung beleqan Arab si ite. Terus awak tinggian, pokok nuq beleq mun Arab, dia yakin bae nuq beleqan Arab. Nggih. Ras Abu Bakar mun tekakoq nun ba. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam waktu niki ndeq wikan karena beliau araq leq atas gua. Taek Abu Bakar, daoq Rasulullah, nenten araq mangkin jaq saq ia ngalahayang, napi saq ngalahayang, daoq pelinggih tame. Tiring si Abu Bakar, Rasulullah sambil nongaq, "Wahai Abu Bakar, lelah laloq semeton, jamaq-jamaq." Betepet losor silaq, etang tindoq. Langsung Rasulullah mesareto leq iwaq Abu Bakar. Abu Bakar senamian takut laloq saq laur Rasulullah mendangi ngase, akhir mun tahan isiq napi litet ke pageran si Abu Bakar. Laguq searan silaq tetahan tangis tiang, biasa aiq mate sugu. Jamaq bini saq girang besiaq laeq sama laeq. Mangkin jaq jarak dengan besiaq, kempeq selapuq mauq dengan napi aran BLT doang. Nah, sejulu je ngekereng besiaq. Mun side salahang siq selakian de, mun side taq becerite leq kance saq bareng betetangge. Mun taq selung-selung, side selung-selung, sugu nirus nengkembung ndeq semenangi. Apa jaq ari? Wah, kesalahan baru. Ngoneq menu, insyaallah mun sugu naiq mate. Kembeq karena tahan tangis. Abu Bakar siq sakit senamian, sambil aiq penyerminan Abu Bakar to leq sungap atau leq sangkep Rasulullah, ia tipaqan netes. Rasulullah spontan langsung ngase, "Wahai Abu Bakar, nesen ne turut kepindah jok Madinah, nenten Rasulullah. Lamun menu Abu Bakar, nane taoq piaq angen sedinana ke leq Mekah, ampure Rasulullah, nenten maraq niki. Lamun meniki Rasulullah, nane taoq beridap nesen tuber-uber siq pemuda orang Quraisy, ndeq maraq niki Rasulullah. Lamun meniki kembeq Abu Bakar, ampure iman tan tekako siq tengeru." Ndeq oleh oneh base Rasulullah. Mae base Nabi. Langsung ngaturang Rasulullah, Nabi Abu Bakar, nun tetijuh. Bismillahirrahmanirrahim. Cuh. Nun tetijuh, ebaq lalo ngelet lalo. Ludah Rasulullah, tijuh Rasulullah. Laguq tiang pelungguh dendeq coba-coba nurut. Mai, ia unin anak ke toreto. Nabi doang mun ebaq, mun telelet-lelet. Sahabat mun rang tijuh langsung mai telintati apa tia, wat telelet siq tengeru amaq atau papuq. Dah coba tijuh, insyaallah lemaq aru semakin ebaq. Kembeq lantaran ite niki memang manusia pada maraq Rasulullah. Laguq Rasulullah basarun la kal basyari. Karena sekeq doang nggih, ampun. Tiang pelungguh manusia lamun telah berkeringat, unseng. Rasulullah maraq niki endah unseng. Laguq Rasulullah sallallahu alaihi wasallam senamian unsengnya misik. Waktu niki nenten manaraq parfum. 2 minggu liwat Rasulullah leq jongkor, 2 minggu nu sengeh. Sangkaq Rasulullah sallallahu alaihi wasallam demen areng mantuk, tesambut siq sebiniqan, langsung telap unseng Rasulullah. Demen telap, langsung tecium siq sebiniqan. Nu aran dengan bini mati ojok selakian. Sangkaq bareh ia dente terus. Talak napi te amalan niki. Apalagi ni nak selakian pelungguh de jari wah lumbar nambah endah. Demen uleq, oh nane kamalang kakak. Ya basen, ya enten Siti Aisyah basen. Menu loq ruan unseng, mun side lekaqang kelambi, mun side lap, mun side kembeq, mun side siruk, insyaallah paleng. Kembeq karena memang beda. Lamun tiang pelungguh dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Singkat cerita senamian, pantaslah Rasulullah dijadikan oleh Allah menjadi uswatun hasanah. Nomor 2, Nabi, alasan Nabi tepinaq jari contoh jamaah bini laki, karena diri Rasulullah niki adalah anu, cara bahasa makin niki anu komplit, multi, selapuq taon tao, selapuq naraq leq Rasulullah. Andin pelinggih bebase, aku ni entuan jari pedagang. Rasulullah umur 9 taun, wan taq iring Pamanda beliau Abu Talib, lumbar Nabi bedagang, bahkan ndeq bedagang leq dalem negeri, jaoq Syam lumbar bedagang. Laguq aku ni jari pengarat seempi, Rasulullah sangat senamian jari pengarat bembeq. Aku ni jari pembeli, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ie lumbar meken nenten sebiniqan. Beliau lumbar meken. Laguq aku senin ape contoh Rasulullah kembeq? Aku senin adalah seorang pemimpin rumah tangga. Rasulullah bedoen sebiniqan, bahkan sebiniqan sampai pemadu Rasulullah siwaq. Napi bahasa silaq? Aku nin pemerintah, Rasulullah adalah presiden. Silaq kan? Berarti Rasulullah jiwa niki anu komplit. Napi yaq side contoh, wah araq doang leq diri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sangkaq panteslah Rasulullah dijadikan sebagai uswatun hasanah. Lamun tiang pelinggih kayun selamet dunie sampai akhirat senamian, enggaq pokon mai irup, tiang pelinggih harus mencontoh Rasulullah sallam, sehingga Nabi mengatakan, "Man ahabba sunnati faqad ahabbani, wa man ahabbani kana ma'i fil jannah." Sai tetu cinta sunnah kaku, tetu-tetu naran kangen jok aku, manik Rasulullah. Lamun tetu kangen jok aku, kana ma'i fil jannah, aku kancen dalem surga. Syaratne adalah tiang pelinggih harus mencintai sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lueq sunnah Nabi saq ndeqman gaweq senamian. Ie ampoq tiang pelinggih diadakannya peringatan Maulid niki, adeqn pertame, mauq silaturahim. Kedue, mauq beromboq ilmu. Ketelu, mauq beromboq wawasan. Nomor keempat, beromboq mahabbah cinta terhadap Rasulullah. Laguq kaye be mangkin senamian, kembeq nampun kadang-kadang sebahagiannya nenten beromboq cinta jok Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pertame penyebab Rasulullah ndeq tuah tende. Nomor kedue penyebab bedait dalem mimpi gamaq sekali kesulit. Ketelu penyebab nampun dengan kadang kurang cinta jok Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kembeq lantaran wah serioq gambar ndeq naraq, serminan gambar foto ndeq naraq. Kelime penyebab senamian, kadang-kadang walaupun araq peringatan maraq niki, hadir-hadir ndeq cara. Ie penyebab kadang kurang cinta jok Rasulullah. Napi malik kanak bajang, selain isiq kanak bajang atau batur bajang saq leq jongkor. Lamun jongkor jaq luar biasa. Berembe ente nak cinta senamian. Kadang-kadang pinaq figur contoh jok saq lain. Kembeq araq peringatan niki kanak bajang, batur bajang ndeq naraq. Coba pelinggih tanggepang joget. Mbe nujan, mbe rica, terus leq bawaq tereng. Deket barang sampi, onos tain sampi, penek sampi. Coba silaq, mun ndeq to julu ntoq melar penenteng ndeq puas. Laguq papah maulid mbe leq batur bajang, kecuali leq jongkor dong radi. Mudah-mudahan, amin. Sehingga tiang pelinggih senamian, lamun araq peringatan maraq niki silaq tengiring beri hadir rauh, satu yang inti adalah maden saq ini tumbuh cinta kasih jok Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lamun tuah cinta basen dengan saq jaoq terase rapet, saq berat terase ringan cerite. Kemudian saq napi malik saq sulit terase murah lamun Bini, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bemanik dalam hadis, "An-nikahu sunnati, faman lam ya'mal bi sunnati falaisa minni." Nikah nu sunat kaku, basen Nabi. Wikan de Nabi nggih, lebih leq pire sebiniqan Nabi? Lebih leq due, nggih. Itu sunnah Rasulullah. Dakaq meniki jamaah bini, kayun side de pemadu. Nah, berarti ndeq tepuji. Berarti ndeq tetetu 1000%, baruq 1% basen. Mun jamaah laki jaq bintang sadu. Mudah-mudahan sunah-sunah saq lain, ndeq nikah doang nggih. Sunah-sunah saq lain. Mangkin tengiring terimaq pembaos oleh abah tiang, ayahanda tiang, Al-Mukarram Tuan Guru, napi sunah-sunah saq tengiring ikuti untuk mengisi hidup niki sehingga besok mudah-mudahan tepedait kance Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin. Amin ya rabbal alamin. Inggih, ibu bapak, niniq mamiq, bapa, meme, wantah niki bukatus kedan mukadimah, kurang lebih atur tiang tunas ampure maaf. Lemaq tengiring bedait leq Yayasan Ad-Duha nggih. Mudah-mudahan panjang umur, sehat wal afiat. Billahi taufiq wal hidayah, wal ridha wal inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.